cu Romai se bud manușa să ve suisile în bari cariera, o turul pa geandi pa tei profesie te adhinoa să ve tai coi gândi pa coi cu legor succese. Chia că ea paramis să ve sila ștargene, să ve suisile în truial ea vera succesiv na Roma, cu turul profesie te angajmania, ca chelo pe lafi baști ștargene, să ve sona elen salde ola, so ea vera so co avut no vactin ca cheren. Numa amende ca si caven chia Maria misia lengoro șucari pa sartei succesiv na Roma, cote so caden min sal, ea primer cote so ca gean sare nenghe anglau. Iectaro ștargene si dupomirimo tai specialisti pali interno medicina o arif pini. Dar o gostivar. Sa vă socu avocava momenti si buchiarno cu profeția sa specialisti internisti ki VVF clinica cu scopi. Koga mi se projavi želba tu ca kako detski, detska vozras, mi kaže še nemoj, ti ne možeš da bideš doktor, nemoj da sonuvaš, sigurno nema da bih. No moj od son, ušte na mali godini ne možeš nikoj da mi go odzeme i to sonuvanje vodi realnost, odnosno ide do realnost. Така da, според мене, не постои ништо невозможно, доколку се вложи вистински труд, доколку се има вистинска желба и мотивација да се достигне таму каде што сакате да, да стигнете. Така да, со сигурност можам да кажам дека патот до успехот не е никогаш така едноставен, не е така лесен. И ако негде таму видите некој успешен човек, сметајте дека тој поминал низ стварно тешкоти и стварно проблеми со кои се соочил до таму до каде што стигнал. Така да сите сме свесни за да се успе и да се почувствува благодетото нешто, затоа предходно мора да се вложите сами себе, да вложите доста труд, да се трудите со љубов да го работите тоа што сакате и стигате со сигурност таму каде што сонувате и зацртувате да стигнете. Но има една интересна работа што сакам да ја кажам е дека ако вие во тој патот на успехот после препреките кои ги доживувате, веднаш се откажувате, тогаш сонот не ви бил доволно цврст и јасен. Но ако сонот ви бил доволно цврст и јасен, што сакате да успеете, нема препрека која не можете да ја поминете. И мотивација млисете вол до втори таро тикне берша. Нумата и сар халувава манге тамиринавамам пре плесуте капацитетенцар, никарна набешава кој ектам, кај джанава секана сиклувава нево. Одолеске, манге предизвик те керава кај аботи, коте со родолате дикета те овеко не ве трендија ки са стипаскири технологија, ваке роло доктор Ариф Пини. Мо апели джи саринен да си тумаро суно као реално ка на практикане ка ден не шајди па те реализирен лопе. Одолеске сека на мачовен тикне букенцар, салди джан англе. Образованието представува виза или карта за успешност на секоја индивидуа, а воедно и успешност на, на обштеството. Образованието представува според мене нешто на кое што највеќе треба да се вложува, а истото тоа го кажуваат и научните и статистичките информации, дека некаде во просек е 1 према 10. Ако вложувате едно нешто во образование, добивате 10. И тоа се докажа на секаде, па така и кај нашата ромска популација, сметам дека е многу битно да се обрне внимание во вложување во образованието. Јас представам еден од таквите примери каде што искрено вложив многу труд во процесот на моето образование, значи после завршување на средното медицинско образование продолжив со факултетот на медицински факултет, потоа вложив уште добри 5 години во специализација по интерна медицина и уште многу многу години понатака во доусовршување и до едноставно подигнување на мојот капацитет во областа на медицината, но со други зборови сега можам да кажам дека се исплати. Работам во една прекрасна институција, каде што имам можност да моите квалитети ги дадам како услуга на, на пациентите кои доаѓаат во нашата институција. Оживдипе кај Каингарел тут на Джанеа. И мотивацијата и осукцесија ти керел дисоко оживдипе, ангал туке палал тле фамилијаке си мајбарвало дисоко оживдипа. Ферки Демировски таро ходжа мануш ко NGO сектори, джи мануш бизнесмени, те плесутно ко некобор фирме, ја компанија Саркија Марипув, агјар тај Авријал. О Ферки Демировски плесутно ко Quantum Solution, бувлярала по бизнес баре суција се. Дај пример дека кара мануш магел те керел нешто, шајте успејнел. Ме увек джава таро мото дека и идејата ри најбаро капитал. Ако и сите ек шукари идеја, ако мисли неа, ака идеја дека ковел успешно, са сока требел тоа вери, шукара мала, шукар мануша. Значи, тој компонент е со требелте ове мануш успешно, идеја е шукар мануша. Ако и сите шукар идеја, ако и сите мануша со шајте
den tuk e pikote pomoze, den tuk e te, den tuk e arka te uspraine, em te ustvarine da je ideja, mislava deka sašajte kerelpe. Od Oleskija da magavate davije kapelči ko samare ternerom, ako da su i silen nesavi ideja, i silen mangira nešto te keren, mate demotivirne pe, te roden manuša ko da su ka ačove palinete, nate misline deka adava našti, pa paroj, pa trebena put pare, mislava deka ako organiziraname šukar, em, ако исјамен шукар позадината романуша, образование, джандипе, дека секоја идеја, морате и ситу не само джандипе палал, та шајте керел. Меќи, ака нас јума скоразна проекција со сјумбут гордолен, да? Значи, прво почне ги умжанен мо Бионтел телефони, кова со кега ја бут шукар иницијатива, која азиска повја, значи, танка и со put harja me dar tar Roma, na carom tar Roma, nego tar Evropa, šajte uspejnen, ali šukar kontakt je, šukar manu šencar, ker gam njeg bud šukar buti, koja so negama njeg balvalko pikete, šajte kera bud po vare buka. Car je k rezultati da kaja klinika, znači porano nikad na štenite zamislina, deka šaj je krom teo veliko sobstvenik taro Asakobaro projekti. Samo ruhi ja dikibi si baš o Romane predprijemačja. Odimirovski li parala, ki sjamen ulavlo kan baši biznis, a men je koruma harikama petedela men koni. Vas, a men džane maksimalno te kjerao do lestar ideja, te te dža angle, kja kaja puti. Najvratno da maru životo taro, ber šasu živim gemljen, kaj so sjamas, ki je kopsija te šajtana je kotor maro kjere, a da var čina gamari hrabrost te šajtela po bare inicijative, deka uvek penela, a be metava sigurno te šajtela vek plata, te ingerav kjere ne sa u kotor maro, ем на магерате ризикови некој побаре буќа. Али сар со джана о генерација по англ, мислено дека ка мене не опеа дава концепти, дека амари генерација ко последно више некој бор берша и си јамен побаро нумеро со завршени на тази школа и си јамен побаро нумеро со повена више успешна бизнисменја, политичарја, економистија и мислено дека како велик иницијатива поново дори, а деја генерација со си јамамен, те даје пико етерне манушенге те кашајте успејне. Па дори те поможнален било са, интелектуално, финансиски, било са, шајмо те джал амари нацијакло. Увек кара магете кере нешто, буд дрома накашајте успејне, јек дромка успејне. Значи, кала со джанена ма джанена дека буд дром на успенкјумка ма идеја, значи, си не буд неуспешна идеја, иницијативе, дали идеја на сине шукар, дали на раклюм шукар мануша узиманде, и си не ман буд поразија, да? А кала да машкара кала и си баре победе да. Од Олеске е бари порака и никогаш мате откажнето, дека некогаш кади ќе намен сар Ром, некогаш кади ќе намен сар Чорелје, некогаш кади ќе намен сар амен наштија давате керали дека си амбиджанте, ама ако и си амен истрајност, е пака и беко девел дека сајшајте керелпе, дека и најбари енергија со дела еке манушеске си од девел. Ако и си тут иницијатива дека веројнеа од евелци пали туте, никој мануш на шите спречене од. Ем само родеа начин сарте успејне, а да е иницијатива теа не акварела. Саве са бизнисија Трибул Текерен о Рома баш и тешете овел сукцесив на кој со ико трен. Саве и годи дела кај те инвестирен, мајбојте о Рома, вакерло ферки акава. Мислен ги овем сар со вакер ги тук ја дала три гранке тари економија. Мислен дека си идни на сај манушенге, ма кала со кај керемпи, која кала трин гранке, мислава дека буд тешко шај на те успејне. Технологија, значи, са со и поврцени месо технологија, посебно амаре рома со бикнена нешто, увек си кававане, пенаване ги те преферинем пеко електронско, ко онлайн продажба. Те правим пески продавници ко интернет, те правим пески продавници кај што шај манушате платинен со картице, текерен деливери преко са со джала од ко цело света. А да вам мислам, само шајте развинел пек на штите пропадинел. Дуито, технологија со шајте кувен амаре ромаи исто те истражинен, те дикен сар правим педала веб странице, сар правим педала сервис преко интернет, те цикавен некас нешто преко интернет, комуникација преко интернет. И адала буќа и буд важна. Од дујто и исто здравствен сектор, кај со хари и покомплицири ме дека и си буд регулативе акате, али о сектор со и прехрана и буд интересно амарено ме ги тешајте кувен. Дека, чија ка на мен само си имам аско текстил.
Znači, džaja, a naja robatari, turska bik naja. Suj, sekako super. Ali, sarstvo na kjela o vreme, ali bud bare brend, ja više počinjate gazine na dja butik, i mislijao deka trebalo te razmislijel pe proizvodstvo nešto so šajte o manušate hanle, ili te pijene. A da morate funkcionirno. Дали ка произведине не само гудлипе, дали ка произведине нешто со шеја манушате ханле, и увек ковел потребате трошнен пасавке производи. А и мислява дека, а дава кој днина треба да маремате размислене. Дека и сијаме на мен, ем джандипа, ема дава преприје мачко дук, те джате бихна, те нудина, те убедина нека старела маро производ. Плюс амен да сијаме буд бари консуматорско заедница. Думе джанен дека, највише со керена, например, опрадамница од тинекција, од месарек и шутка керена највише. Најбаро обрат со Исиле и мегатар од цело Скопје, си ки шутка. Значи, ако шајте за мене немпе производја, кај со шајте не одинам машкара менде, нешто со шајте консумирен отпе, мислена оде како вел бут интересан. Јектар од терни генерација Ромасове со Исилен шајко Балканумата е побутер професија молекуларно биолого од Овасио Идрис Дурмиш, тарошуто о Ризари Скопје. Терно чаво са во сокакава моменти си буќарно кој ектаро приватна клиники ки утарали Македонија, кој танкоте со агрокирге и мајучи си кавни. Те од ова со Силески кој мајбутер актуелно, од ова со Керола Бутик и анализа од тестија баши кови дешења, но материал ја вера анализе, а калада да анализе си кој тортали Лески Бутик и лаборатори. Лескер Чулер Кирба си улавде емоциенцар кој со нума тај кој агрокирге лук оваква факултети. Ме панда сар цикно интересизна сман различна научна буца. Например, прво амен о мануша катара васа, сосијам амен, состарсијам керде, после о растенија, о животинје состарси керде, сар функциониризна, сар репродуциризна пес, соске пурионем, соске мерна ки крајка. И постојано пучава с макиди саве прашања. Комо детствојам, до ден денес да пучава различна прашања, таро, различна областја, тари наука. И ко два уствари мотивириски расмате за пишизам ако природно-математички факултет од сек молекуларна биологија. Интересно моменци си со сар цикно мангава стува глумцос, да? Значи мисли за смо помеѓу научнико сем глумцос, па ко средно училишта си умас кидрамско секција, кај со учествујски румко бут представес, пиши за вас дури сценарија. Ама да ќум дека побари пасија си имас према и наука. Буд поинтересно си мање и наука, ем дека мангава, джико крај таромо живот сте занимизама со наука, па запиши керуман или коприрно-математички факултет, ем мисли за дека воопшто на керум грешка. И драмска уметност и нели сар уметност, а и наука си песке наука. Буд женева керан дека силен буд слична, дека силен буд сличностија, меѓутоа според мери гледна точка на најслична, пошто и уметност, ке уметност на најто едноставно правило. Ки уметност си туѓе особено сасоманг са шете керес, ем ти изразијасти ти креативност. Ама пак ки наука си ту одредена правилја која со оазумите следијаслен, или, например, кана керса буцики лабораторија, си ту одредена протоколија со оазуми точно кој давате кереслен, ем ки давате те следизаслен. Токму кој давате си немање најбаро предизвик те ваф катка. Катка кернапес одредена анализас, генетска анализас, со на кернапес која вера лабораторијски ки Македонија, па дури шетава кирав, дури поред кој кирвапес ко Балкански регион, па дури ко ки Европа. Јектаро ко два анализа си нели осеквенционирање на ДНА, кај со читизвапес и ДНА од почеток до крај, со цел теди кеопес саве ризи која си е манушесоносне пациентес, кон развиток на различни болести, фармакогенетски, од фармакогенетски аспект, например, ем бут авера буца со буквално со шајте текнила пес аменге, шајте тот кризопески ДНА. Исто ки да разумите кирав дека точно целосно на джанопес одредена секвенција стари ДНА со ске си кој два кидал и кој два да си дополнително предизвик те истражи за опес, ем те следи за опес со светска нели, анализа. Да, условија те шајдовате следи. Кидал. Лескоро месажи си, кај отерне трибут овен пески коркурите ден декрети, кај мангина теджан по Англи ди ке баја сој ко трен, тај сору дела пе која кава моменти. Овдела джанди пе као тернором, те овол фокусирамо тај те ангажирамо пе ко престудија, тај те дел сапестар, те овол ко тор со пенджарела пе ко шукар, ко те со каджал Англе.
Буд колеги сваќене за тебе успешно, возумите отуд бари среќа. Според Манде 99% сите те керезбуци, напорно те керезбуци, те во жесту кој два со мангса те постигнидес, МТ кереса за да те ресес джико кој два степен, односно джико кој два ниво. Мисли за дека само 1% си среќа. Среќа едноставно коинциденција те погоди за НПС одредена буца за да те и ќе ти цел. Сади теки Македонија ром успешно, па во сакава ситуација кога се живи некоја во обштество, сади керато тој јавера, ваке тики на не саја гаре, сепак и си нешто кој ше родва, стереотипност, со ске околга шај меда, сар мотивација дополнително дури дја, дека сега ром е успешно, а гаре, о, не, дја не повише, ја лади тој тутар боле, ваке ли дај кој ке на колегор жаргони, која циган од може, може ми ние. А ја рава сар, ту дикја кава ром успешно ки Македонија кој абсолютно време кренето. Па ше е капелте киравджи ко терне, те следизен песке посуно. Те керен код ова со магнате керен, те учизен код ова со магнате учизен. Прво, за да те овес успешно, возумите завршизес одредено ниво на едукација. Возумите завршизес постојано те учизес, те следи за со оневе буца со овнако светос. Код вас и ек, дујто, возумите верујзе стута. Самаре Рома, возумите джанен, дека возумите овелен самодоверба. Ова, ва, иако си Рома, ма сепак си исто манушасар са авера. И на возумите чвен песке кошеро, дека ва Рома си претекере нешто, емка ковен стереотипно дикле ки било са вид ленги реакција. Едноставно, джана е керна код вас со магнате керен. Кад додејзав, кај искористизав какаја можност е додејзав панда нешто, си нема искуство неколку роменцар на сине бут, сосема цикни бројка, ма предпостеза дека о побаро број си кидел, пошто ме предходно си умас демонстратори кој прино математички факултет, кој трин предмеца главне, плюс трин изборна предмеца, сине неколку студенти романе со едноставно сине повеќе панле. Кај искористизам, нели, кака ја можност е да апел, те овен по путерде о студенца у романе, те наваджан, те пучен, ако магна нешто, сосема ич те наваджан, те джан, те пучене професорес или асистентес, нека интересизен пес, нека јавизен пес, нека учествуизен ко различна акцијес или вон наставна акцијес. Сако два ка анелинге не са во придонес. Си нема некдоза траш дека ка ова во отфрлимо, дека на најте овен манге пружиме сао можности асар са вере студентинге, меѓутоа на си некој два кидал. Мисли за ова дека на тоа се тиса тут фино ки атмосфера, си тут одредено доза на самодоверба. Целиса колко два со мангсвате целизас, најтут ни са во проблеми. Ва, појави за опес одредено доза на любомора ко колеги, само ко два на нај ништо страшно, ко два си нормално. Машкар сека сте ја визва опес ки диса во нешто. И на азумија мен, са терне ромати ди хаслес ко два са препрека. Напротив, меди халес панда мотивација, повишете продолжи за Англија. И музика ке историја дженопи кај мајбутир таленте си ко Романо мајбаре сумнадески речерења, ситаро Романо преперива. Ке утарали Македонија, о Романо таленте ки музика ди келапе ко секоа дъм и тај побутер фамилија са риекутни екзистенци. Но манекаске хари тај пошукар живитпа дели професија музиканти. Ко Рома је тони нумеро нума и сине ко Ролендар саве су и силен музикани академија, тај баре суцесеа и керена пеки сцена. Јек даро Балканското и Европакро Пенджардо, само се силе побутер у мала сар продуценти, сар диригенти, сар аранжери ки национално филхармонија, букјарно су на лески реквалитетен сар Сио Джијан Емин. Само со сиром, тај гарва сијали вакерлапе, кај си таро Акаја Кедин. Модација се иницијатори во Чардама, джаки музичко школа, со стар без врска си сите таленти музикаче, без везја сите пропаднило таленти, меджелем ки музичко школа, ги ја позалага, ли те башала в хорна, хорна ме башалава кој каде ки филхармонија биште и трим берш, сар прво хорнисти и солисти сема. Дуј берш пред те прекини сарави хорната башала, башалима ни Белградско филхармонија.
А исто са се јек проект оркестри башалава Тринштар Берш, таре емела че музичара, таре цело бивша Југославија. Ви манда са сама бахте ава таро, таро гоа оркестарем. Хорна са исто башалем ви зала джез, ви зала романи музика и черкезенцар. Кана са сама, не знам в Англија, ох, то Берш отприлике ги ја. Запиши сајлем, палеано ани академија, им учи средем Штар Берш за диригирање. Им джава манджа, нормално ки школа, са бајле минус, плюс те за касни средем. Им напало од со стреца са и клиле будбуча. Лијам буд те писара в филмска музика, оркестрација, буд концертори, буд турне, мора са нешто те црдав ки страна. Им одлучи средем и хорна те мукавла ки страна, те посвети са мајфа злава. Те компонири сарав музика, ем те дириги сарав музика. А ка нако моменти, ки филхармонија сем работиме са раководител на аудио и видеопродукција. Гласи мундри функција, а са диригенти, че рабучи, са фриленцер. Од јани силе плејадата ро концертија, пурсакија, албумија, пенджарде шеренцар, ми са флукја ко турли музикакер шоуа. Манифестацијата јаве рабуче. Сека на максимум дела пестарте ше секоја бути со ка старал тој професионално керди, тој агор керди. Наште дури ги неја ковор концерти и керѓа са ве сусилен позитивна критика таро сумнале скричерен цар. Бутлаче споменори таре бутлаче танаем сасама приликата е дружи сав бутлаче манушен цар им те башела вик ко цело свето да им те диригири сарав фантастично оркестрален цар. Гласи чаче в срте вачарав посебно успех со стракатар кони ни сар диригенти ни ни джело, например, те дириги сарола ни Америка со Детройт Симфонија, ни Австралија или ама Париз, те оле концертори, ке со си деш, дешу дуј миле дженејане концертори. А ке ми бах сасага, са вием погоди сајло. Си бут различно аспектори, јека аспекти си со башалдем рок'н'рол, јека аспекти си со башалдем сар хибрид джез музика, или јека аспекти си со башалдем само джез, јека аспекти си со башалав сар народно музика, ама палем залага сар уметнички фазон, класична музика. Шајте вачарав, а кана си манже, драго, кана чарав мундре проектори, мундре композиција, кана ме диригири сарав мундре концертори. Некако ги ја и кљолка, буд често си го, шајте вачарав, свако дром кана диригири сарав, музика си зала или мајфа злава мундри. Сарди кило джија не имено сукцеси, ко теја чоло саво друмо, кам лапе теја керепе, баш и теја овен, ко тортарон, сајди ме мануша, која ква са суетнипе. Мисливка е манде, а било са некако природно, ама и бучи си, еми главно бучи си, мануш мора те чорол бучи бут, мора. Значи, дали ка учил школа, си бут битно, нормално, без разлика дали ка учил музичко школа, меѓанав бут Амала Мундре со најлен музичко образование, ама си светско музичар, например, со Сио Газмент, Тарај Амаре, о виолинисти, или о Амза, или о Демир, или јаке си ви невечавре со Дикавлен, Трубачија, нали, као, о Джамбо е Мавери, ама си ви авер да со башарен синтесайзерори, Шунавлен, Дикавлен, Гоа, Клинтон, Демировски, си ви джилпе манже бут сар башарел, ами си бутва исто, таре мајпурана генерација каната на број сараф, нали. Мануш мора те мангол го асочерол. Те мангляле го асочерол, мора те предаилпе потпуно, значи најуморн. А менја музичаренја најникада празнико, најпауза. А мен сам цело време ки музика. Пуч, сај музичарен манге, дали башерол бијава или дали башерол симфониско концертори или си солисти, а не симфониско концертори, савре си нон-стоп музика са. Значи, морате мангол, гласо черол. Те ни мангляле на шти канчите черол. Гласи о јек начин, а овер начин си те манге гласо чере. Значи, те чере гласо манге, а исто си битно те манге гласо чере. Гласи дуј правсори исто си, ама насвако не се десил... Некој те гурирал туке? На, насвако не се десил пеано живото, те оле бах, ле си бучите погодил пе сензибилитеса или гоа сар тем од таленти со сила Андре те погодил. Те ниде си сајало гоа, те мангљате чорол и бучи, палека успеила на живот. Образование си проблем да е роменџе, најсар мајрано, нормално ака на си бут, значи, бут мајфа злава процентуално заврши сарен ви факултети, ви постдипломски студије, магистри, да си ви доктора, да исто, нали?
доктора на науке, ем позалага, мисливка и поправил пе гоја ситуација. Мора мајфа злавате обратил пе пажња, таре родителора го, на емфазлава зависил. Состар образование си основно свако не мануше се. Коте као ле шанса, те сиклиол будбуча, ем шајка путарол пелесе, ди са е дрома или ди са е виоге капутрен пелесе. Буци е важно образование, го си основа свашто не се. Значи, мега ке тран да октобер пале желем да јегдром, те учи сарав факултети. Саме ме колегори зала, а са еманже. Сарве вачар да кажат учи, учи се сарава кана школа, го ласо си професорор и мајтер не си тутарем, ту мајлачо музичари сам вачар, најбрска го. Увек си кастарте сиклол мануш. А калаш тарджи не саве со си кавгем ки ек емисија сукцесивна рома. На е сал дола савке си бут саве со камо пете дален джандипе, тете си кава кај едукација сарта јавер импактија сарта и ки утарали Македонија, тој им пенјардео авторитетно тај сукцесивно мануш трибу побутер.